Hello everyone, it is time for more Genshin Impact. We're going to be doing the event today, and then if that, that probably won't take us all stream, so we'll probably also do some exploration in the new area, because, you know, new area. Let's get into it. Oh yeah, that's Genshin. Oh. I'm watching OBS lag as I try to switch scene. Oh no. Okay, everything's fine now. Let's go. Alright, which one of these is the request? Lantern, alright, let's go! Don't know why I'm walking over, but sure. Oh, maybe I should replace Skirmish from Party with another Liyue character, so I have like an old Liyue team doing this. If you count Child as Liyue. I think that would be cute. Oh. Pretty. Hey, Shinsok. Look at how nice it looks. Oh, all the lanterns. So pretty. I remember playing Lantern Light right last year, that being pretty fun with like a bunch of stuff to do. So this should be good. Oh, we get a free Liyue character. Again, I think I'm picking up Xingyan because she's the one that I don't have. Just appreciating. Yujin goes so hard on its art design, honestly. Fireworks. Texture struggling to load in. Alright, this is the cutscene. Don't know why I made myself walk all the way over here, but here we are. Oh, he's gonna get to see everyone. It's gonna be nice. Sorry? ここで2人に会えるとは縁があるな。It's been good. We've been having fun. I think the older part just kind of happens. Like, that's just how time works, Hongli. But thank you. It's nice to see you, Grandpa. 何のことはない。そういえば、勝利はまたここでお茶を飲みながら講談を聞いてたのか? この一杯を飲み終えたら立つはずだったんだが。 I'm also drinking tea. <笑>高月の竹の子を取ろうと思っていたんだ。高月の、あ、おいら分かったぞ。こだわりが強い勝利のことだから。高月の竹の子の肉いっぱい。パイモンは賢いな。俺のことをよく分かっている。もうじき仮説だ。竹の子以外にも。 どうしから渡された目録には用意できていないものが結構ある。二人は。あ、可愛いとけ for a single temple because I really want to buy you whenever he drops。ふふん。ちょうど友達に会いに行こうと思ってたところな。そうか。二人にはあの宝月の竹の子で作られたスープがどれほどの一品か。あ、お前わざとだろ。ん？ 元より宝月の竹の子がうまいのは事実だが。確かに一走りの甲斐がある美事と言える。ほら見ろ、おいら。だがそう焦る回答祭期間中、町には多くの人が行き交い、食卓の上での竹の子は所詮
花を添えるだけのもの。勝利はそのまま散歩して。ああ、気をつけて。Let's go get Zhongli his bamboo. Looks out that we're playing as child during Zephyr Zhongli as well. I forgot this spawn is like this. Oh, Yo Yo! Alright, we do have to meet her. Yo Yo! It's nice to meet you, Yo Yo. You seem cute, though. Man, this guy's one hell of an NPC design. Arigato. Bikkuri shita zo. Fuji ni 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 nene. Sore ni ojichan. Konnichiwa. Yo-yo to moushimasu. Oo. Nanka mechakucha reigi tadashii onnanoko da zo. Daughter. Oira wa Paimon. Kochi wa tabibito da. Watashi wa Doborzaku. Fonteinu kara kita ongakuka da.石門の方にある道に沿ってリユエ港まで行こうと思っていたんだが、ここの綺麗な風景に酔ってしまってね。リユエ is nice. I get this man. さっきも滝に目を奪われて足を踏み外したんだ。もしこの気にしないで。でも滝から飛んでくる水は石造り、これからはなるべく見知らぬ環境で考え事をしながら足元に気をつけるってこと。ああ。おはんぎ。遠慮しなくていいよ。ヨーヨーはリーユへの人間だから、もしまだ道を急ぐんだったら、ヨーヨーのカバンにまだ何個かハスの花パイが入ってるから。わあ、この子めちゃくちゃ気が利く。遠慮しないで。ヨーヨー was good daughter.食欲旺盛なのはいいことだよ。パイモンちゃんがまだまだ。ほら、めちゃくちゃオイラを甘やく。リーユへの天使、ドボルザ。いやいや、モンドでご当地ムーンパイっていうのを食べたことがあるんだが、そいつの案は肉だった。故郷の味となると、ああ。というと、ドボル。ああ、私は。イリデッセンスツアー。イリデッセンスツアー？イリデッセンスツアーはフォンテーヌで影響力の大きい音楽祭と言えるだろう。ナイス。そう。主催側の、はあ、話せば長くなるからやめておこう。先祖代々言い伝えられてきた話から話す。ヨーヨー、物語を聞くのは好き。She's so daughter。うんうん、おいらた。そうか。では話すと、これは旅をしていた私の先祖がとある旅の最中に、何でもその音楽はそのような危機にあっても、この世のふと我に帰ると、彼はいつの間にか岸へも先祖の無事を確認す、追いかけて礼を言おうと思った先祖だったが、二人結局彼は仕方なく女性の後ろ姿と故郷に戻ると、先祖は楽器の演奏を勉強。その後、物語は言い伝えられる中、そしてやがてフォンテーヌでは少しばっ林の水辺でいい腕の奏者が楽器を演奏すると目に、そうだ、他人にとっては過去を遡ろうって発想でね。物語の原先祖が水に落ちた場所なんかとっくに探しようがないし、こんな捜索は海から灰を救い出すようなことだと思う。だが、外を転々として早いくとせ。ヨーヨーはまだ半生っていうほど。オイラもハスの花パイの花の中心近くにある一番おいしい
ゃんの余生、絶対そのこと。私のためにそう悲しまないでくれ。おお、やっと手が。ああ、これもまたモンドが自由と鹿の都だというのは前から知っていた。そこで私はモンドの教会へ祈りを捧げに行き、風神様に私を、すると親切なモンド人が、これは風がリーユへ導いて、これがチーンという。本当？なんだか宝刀団ガンオーテイ君がお戻りになられたぞ。交通費か再生をくれれば、俺からあの方へ。 He definitely needs the money. 一家安泰を守ってくださるぞ。みたいな。ヨーヨー、安心してくれ。それに騙されないため、感謝の意を表すため、確かに結構なモラをかけて美酒を。ああ、こっちゃ。ヨーヨーはニーニーとネーネ、あとおじちゃんを連れてビーエコの境内に行くよ。ヨーヨーの知り合いはそんなに多くないし、もしおじちゃんが騙されたなら、みんなは権利を守ってくれる。しかし、そんな。ちょうど新しく取った薬草と植物を。お、そういえば、オイラたちも随分カオに会ってないよな。懐かしいガニュー。本当に。みんな、ついてきて。ヨーヨーが案内するよ。あ、オイラの仕事が待って。Let's go, ヨーヨー。Oh, round of event. E. Farms and Friendship.風よ。相手を間違えたな。ガンザン八九。ヨーエグエ、出番だよ。The red of event, but there's more people attacking me. Skirmish, they're just below you. You got this.Everything. Right, let's go. リーユエコ、まるで同じせ。まあ年に一度の回答祭だからな。確かにより壮大になった感じがする。今はリーユエコが一番。ああ、もっと目で楽しみたい。もっとち。Let's go. Lantern right, baby. この街の眺めは本当に美しい。人々の笑みにあふれた表情を見ると。私まで感化されてしまうよ。Come on. Let's go. ああ、音楽が浮かんでくる。少し指揮棒を振りたくなったな。気に入ってくれてよかった。
Hey. Minna! Speaking of Zinyan, I will complete my Leoi character archive. Zinyan-nene, konnichiwa. Yo-yo ga shoukai suru ne. Tabibito ni Paimon, sore ni Doublezack oji-san, daro? Haha.前回リーウェ港へ来てイリデッセンスツアーの宣伝をした時、I can imagine, so she loves music. 相手をしてくれる人はあまりいなかった。こっちはイリデッセンスツアーに参加しようと思ってずっとついて走り回ってたのに連続。新園さん、すまなかったね。そうだったのか。そういえばこの時期にリーウェ港へ来たってことは怪盗音楽祭。いや。今回は怪盗音楽祭はないのか。そう、音楽の祭典を開催するにはそもそも相当な人手と金がいるものなんだ。え、オイラたちが今から探す。おお、国政ネーネも強行ネーネも。I get you ending one can make anything happen. True. え？へえ、これはいい機会じゃないか。結局成功しなかったとしても言えば望みは増える。そうだぜ。旅人もこう言ってるんだから、出演者の件ならあたいの友達ユンジュン、Yes。 リーウェの名役者だ。あいつが顔を貸して運感者の役者に。シンエンはどうなんだよ。そん今回こうわぁ、すっごい迫力だぞ。おじさん、あんたはどう思う？試してみようと思う。だがシンエンさん、オープニングを飾るのはそう簡単じゃない。望むところだぜ。あ、だったらあたいも町でブラブラしてるわけにはいか。ヨーヨー、あんたの姉弟子に会ったらよろしく伝えておいてくれよな。うん、ヨーヨー覚えとくよ。しっかり頑張。おいら、さっきから気になってたんだけど、ヨーヨーの姉弟子ってまさかおいらたちの知り合いじゃないよな。知ってるはずだよ。Oh. シャンリン・シージェのこと。Yes. 前、シージェからあなたたちのことを聞いたもん。シャンリン・シージェって料理のことしか頭にないでしょ。いつも怪我をしちゃったりすると傷口が自分で治るのを待つの。だから身近に世話してあげる人が必要なの。あなたたちもきっとシージェのことで結構苦労したんじゃない？ヨーヨーから感謝するね。あ、師匠。ごめん、師匠と挨拶してくるね。Let's say hi as well. What's poppin'? おれおれ、そう急がずともばあやは行ったりせんよ。本当にあなたという子は。ヨーヨー、もう何日も師匠に会ってないから。She's so daughter. I love her. よしよし。ヨーヨーは一番口がうまいの。The giant bells in her hair are so cute. I love them. あなたたちじゃったか。ピンバーや、半分当たりだぞ。オイラたち、こんにちは。私はフォンテーヌから来た。師匠、師匠。イリデッセンスツアーって。バーヤもまだ知らないことがあるの？オイラも気になるぞ。大先輩だし、なんと言ってもリ、つまりその。そんなことあるはずないじゃろう。時代は変わっていくものじゃ。今の若者たちが愛する音楽もむしろとても楽しみじゃ。ナイス。おお、私の祖母以外に今まで見た老婦人の中で。Sir, I think you're a bit too impressed with the like, old lady being like, yeah, music festival sounds cool. みんな揃いも揃って、本当にこと。師匠、今日はご機嫌だから。ほれほれ、まだやることがある。ピンバーヤ、ありが。Gun, you. Where is the cocoa goat?There she is. Not you. Got
on you. 総務士に回答祭のことを伝える際、お祭りが近いからといって怠けた心を持たないようにと。Can you please walk? わかりました、カウン様。では先に失礼します。カウネネ。Oh, she says ネネ. That's so cute. ヨーヨー、どうしてここに？カウネネが前に欲しがってた薬草、ヨーヨーが全部取ってきたよ。あとね、あとね。この干した精子、ヨーヨー。最近、ネーネのお仕事が忙しいのは知ってるけど、働きすぎはダメですからね。この二人は何なんだよ。コーン。ありがとうございます。でも、パイモンさんの言う通りで、私、あ、世間話に気を取られてしまいました。あ、オイラが紹介。なんだよ。おいら、確かにちょっと複雑なことだよな。もし少々難しいですね。回答祭は毎年の一大行事として素晴らしいものにする。イリデッセンスツアーはリーユエにおいてそれほど知名度が高く、もしこの催しに全てをかけるとしたら。そう、あなたの言う通りだ。わかります。ですから元の計画は通常通りに進めます。しかし新案でファイナルアクトダウン、イリデセンスツアーの回答祭の夜は音楽祭という形でお祭りの楽しさを増やします。はい、私もそれが。この案をなるべく早く要点を分析して、損得について詳しく話して、それからドボルザークさん、リーウェイに来ていただける音楽家たちの人数や、カウの仕事ぶり、うん、ヨーヨもそう思う。師匠が言ってたの、人にはそれぞれ得意なことと不得意なことがあるって。身の回りのことはヨーヨに任せていいから。わあ、ヨーヨ、もうカバンが空っぽになっちゃった。ハスの花パイが甘いものなら全部。Someone really obsessed with eating slime, so. こちらでいかがでしょう。いや、かなりいいよ。もう。わかりました。では、いいところに来てくれましたね。恐縮です。今は一刻を争う状況ですので、すぐに七星へ。ヨーヨー、いろいろと持ってきてくれてありがとう。ちゃんとお茶として入れるんだよ。はい。じゃあヨーヨーもそろそろ帰るね。ニーニーネーネにおじちゃん、安心して。すべてはきっとうまくいくよ。ありがとう、ヨーヨー嬢ちゃん。また一緒にご飯食べような。Wait for 2 hours.Let's go. Catching, what's poppin'? I have not lost the 50-50 to you yet. So I still don't have you. It's like you and Mona, the like default 5 stars I don't have now. Especially because I got Tainari'd when I was a rolling child. I have so much Chi Chi.褒めすぎよ。これはもともと七星の仕事の範疇だもの。それに私からしてみれば、だからこういう貴重な提携の機会があることは、嫌がる光栄だわ。本当に感謝するよ、国生さん。このところ立て続けに何回も失敗して、もはや疲れて。それがまさかこんなに、うん、そろそろみんなを呼び戻す時だな。ハイレベル。おじさんもな、安心してくれ。音楽家たるもの、音楽で語らないと。あれか、あ、ガン、そちらの件についても聞いていましたのに。
気にしないでくれ。私は探したい人の顔すら知らない。カンさんも私を気にかけてくださる必要はない。あの時聞き終わった瞬間にふとダボルザークさん、実は私は反戦の獣なんです。根源をたどるということの背後にある意義が。仙人は、このリーウェという場所にある仙人の噂。本当だぞ。まあそんな簡単には会えないけどな。絶はい、とにかくもし失われたですが、もし最初。なるほど、現状は把握した。はい、分かったわ。私とドボルザークさんは公演が順調に進められるように町のことを解決していく。手元にある仕事の量はどう？寝なければ2日ほど。待って、寝ないのはたとえ君の体に先住の血が流れているとしても。うわ、ガニストップ over walking yourself。 そんな話が出る。し、別れて3日なれば、すなわちさらに勝つも。ふん、休むことも大事だってことか。では3日。いいわ、もしお時間があるのでしたら。あなたは仙人の方々との付き合いも広いですし、よかった。おじさん、オイラたちからの朗報を。本当に、な、仙人でも子孫でもオイラたちが見つけてやるよ。きっとみんな楽しくなるぜ。あなたたちの言う通りだ。話はここまでにしましょう。おお、そういえばみんなは音楽をどう見てどう理解してる？え、音楽はいい感じの響きがする。 Good job, Paimon. You're so deep. ぶっちゃけて言えば、私はずっと人々にとっての音楽とは何かを探してるんだ。公演が終わったらまたみんなの答えを聞かせてほしい。 What I was like getting inA prompt for in the middle of the air. Yuhen sama. 百聞、何かあったの？行幸様の指示により、回答祭の前に不安定雲来の海より妙な旋律が聞こえてくるとの。でも緊急事態ですから。わかったわ。じゃあ私。そうだぞ。国仙、ここはオイラたちに任せろ。旅人さんがいてくださるなら、お二人にはご迷惑をおかけします。うん、よっ。じゃあ君に任せる。二人とも、I'm sorry. We'll walk from here. Should be fine.That was a little pathetic. Hey, Shizuk! Alrighty, what's going on here? 百聞が言ってた場所って旋律なんて聞こえない。こんな場所に来る暇人は誰か。Oh, right, you are like Arido, so it makes him feel up here. What's poppin', Yelan?でも君たちは元気そうね。そこまでびっくりしていたわけでもなさそうだったし。おう、その通りだけど。あら、君たちもこの件で来てたのね。ついてきなさい。この家。でも。Window. Door や窓を知ら。変だな。悪い奴に根こそぎ持っていかれた。もし家の主人がいない間に。そんなに細かく調べたんだから。ここで何が起こったのかは。Someone suddenly moved out. イエラン、何か
証拠をか私は君たちと同じ側にた分かった。君は君も負けを認める？なかなかの直感ね。まあ直感じゃないのかもしれないわね。私からもう少し教えた。ずっと昔リーユへの郊外には山賊たちがいた。あの怪しい音楽は決して雰囲気を盛り上げるためのもので、村人たちはその後山賊たちはもちろん昔のあの旋律を耳にした途端、今私たちの目の前にある光景を作り出した。そうだったの。私たちの被害者は肝がちょっと小さく、そうすると大事なのはどうやってこの模倣犯を、普段ならきっといい方法なんでしょうけど、今日は周りを見てみればわかるけど、この犯人は路上に足跡が残らないようにわざと土の道を避けている。それにでも残念だけど、私は追跡の専門家よ。この程度の手口なんてことないわ。なんかオイラたち、ええ、しっかりついてきてちょうだい。安全を追求するならきっと草木の生い茂った道を選んだはずよ。ほらここを見なさい。とても浅いわずかな痕跡だけど、すごく不自然よ。これは植物の上で重いものを引きずった跡だわ。どうやら方向は間違ってなさそうね。We can go in? Yep.犯人の進む速度が速くなっている。一般的に言えば重いものを持ち歩くときって時間が経つと体力の消耗が大きくなる。 destroying the evidence? なのにこういう異常を見せたってことはきっと心理的な要因があったんだと思うわ。例えばもうすぐ拠点に着くとかね。一網打尽にするわよ。Anyway. おい、お前らは誰だ？ええ、証拠はたくさん。自白すれば多めに見てあげる。バカなこと。お前らが怖いなら、もう少し。こんなに手強い奴らだったのか。だがこうなってしまった以上やる気はない。 Got him. お許しを。あら、叫ぶのがちょっと遅かったわね。悪かった、俺が悪かった。自分で白状なさい。チャンスは一回しかないから。私ほら、もう確かに俺は宝刀団のものだが、普段はそういった盗みとかすりとかは。おい、今さらいい。いや、そんな。ええ、考えに考えて最終的に小さい頃のことを思い出しました。俺は記憶に残ってる。それは口まで届けてくれた肉を間違ったことをしたのは分かってます。盗んだものも全部元通りに戻します。寛大な処分、あるいは示談で済ませて牢屋でか、なかなかいい考えだわ。でもね、一緒に来てもらうわよ。盗品を戻して私と一緒に被害者を見つけて、
面と向かってしゃ、君も被害者だったなら、あの怖い気持ちは一番理解している。恐怖よりもその貪欲さの方が大事だった。だいたいおっしゃると。ここまで後片付けはついでにやっておくから、ここで別れましょう。ええ。あれ、まだ今のところあなたたちの情報源はわからないから、念のため帰っても私のことは言わないでしょ。やらんべんやらないし、捜査も逮捕ももともと君たちがやろうとしていたことだし、この手柄を君たちにあげても間違いはない。少し早いけど、怪盗さんよしくして。イーランってテキパキしてるよな。じゃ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 ーん。そういえば、結局あの放蕩団メンバーに、だろ？ドボルザークおじさんと何気なく話してた。普段オイラたちが耳にする、まさか音楽がこんなことに利用されるなんて。おい、そうなのか。とにかく事件も解決したことだし。Back to the UA。Hello. Just dropping in. Takuma, 帰ってきたぞ。事件はもう解決した。それは良かったです。しばしお待ちください。お、人間タイム。二人とも久しぶりね。もう長い付き合いなんだし、陽子はまだ怪盗祭のことで忙しいんだろ。長い付き合いだからこそ、粗末な対応をしていい道理がないわ。お茶でもてなして少し休んでもらうくらいは。けれど確かにあなたの言うと、公演が終わったらイリデッセンスツアー側を招待して今後の提携についても話し合わない。仕事って永遠に終わらない。もうあなたたちはここに来るまでに今年港口、確か大きな水鳥の方、なるみ聖火神君。言い伝えでは彼は心が広い仙人で、自由気まま、このきらめく灯彩の中、音楽が流れる水とともに四方へと響き渡れば気に入ってくれると思うぞ。だって陽光の話からすると、仙人も英雄もみんなここカウが伝説の仙女の子孫を探すのを、途中で何か面白い出来事があれば私にも。There's a lot of different things I can do. Event time. Chi Chi is there?Do I get to see Baiju if I do this one? Yunjin. Beidou. Alright, we'll start with the Yao Yao one. Yao Yao. Okay, that's just a wait, that's fine. Oh, we have level ups. We can use Yao Yao. Yao Yao.And she reaches 40, I have enough to ascend her as well. And in one fight against the Plankyobelia. Okie dokie. I know. I started the event.Yeah, because I have Yao Yao, I have Shangling, I have Beidou, I have him, I have Ningguan, I have Chongyun, I don't have Jingyan. Yeah, it's literally just her and half of the Liyue 4 stars, so like,
the choice is easy here when I get a, when I get there, you know? Anyway. Ooh. My bureau is going all over the place. I just looked a touch. Ooh. Hope everything looks fine. What's poppin'? Let's go racing. Okay, 3,000 we need to get, huh? Then God, slimes. Don't mind me, I'm just passing through. Holy chills. Okay, that's nice. I'm literally under attack right now. Yeah, Tendo. Koko ni aru. Okay. Missing all the fucking coins, Jesus Christ. Okay, how did I do? I got enough. Cool. I have to go organize food, but we just finished up something, so that's fine. I will be right back.
Alright, I am back. Ordered. Pizza has been ordered. Cannot wait to munch that tonight. Hell yeah. Give me them rewards. Go to the next one. This one's just out at sea, huh? Damn. Oh, we can level up Ariel. Yeah, yeah. Then, gonna send Yo-Yo. We can level up Yo-Yo a bit more. Alright, now let's go jump off a cliff. Alright, let's go. Hey, Shizuk. There it is. Oh, I may fall into this water. Oh, are we gonna be fine? Or am I gonna drown, child? Made it. Fuck. I was... didn't realize that was, Okay, well... No, I wasn't meant to go like that. Let's go. Yeah, this is just firewalk effects. It's probably like terrible on stream because of the bitrate. Nice. That's all these done. Let's go start the next one. Oh, she's just over here. Nice. That works out nicely. Alright. Spilt tea on myself. Oh, I remember seeing the trailer for this. This looks cool.
Puppet show, let's go. Let's go. Let's go. This is cute. Oh, you know, it's safe for him to go. Go, King. I'll get in that quicker, but oh well. Was close. No! I should swap that one, right?
There we go. What's up, Primos? Battle Pass as well. Nice. Yeah, I had to go straight to the playmobile stuff. Okay. Boat quest. Not us. Boat. No. Ooh. Hey. Things. Crown. I hope we can get to 800. We can just get. No, we have quite enough available, but we're doing pretty well. We should be close at least. Let me see Beto. We didn't even see a gym for that one as well. Sad. Let me do the bow challenge. Let me do the bow challenge. I need to get angry at it. I don't like controlling the votes in Genshin. I think it's just, it's a me issue, honestly. But sometimes it makes me so angry going to do this. Give me a reward. I need reward. I'm not reading all that. I'll figure it out when I get there. Notification. Alright, let me do the thing. Boat. Oh, wait, it's multiplayer? Oh no. Don't know if I want to do multiplayer stuff. Let's look at the other one, we'll come back to that. Because I'm already gonna like inaugurate the boats, so I don't wanna like let people down. Ugh. I'll come back to it because we gotta do it for the rewards, but like, multiplayer with strangers, no thank you. I wanna do it with my friends.
Fighting challenge. Fighting challenge. I wanna fight. 兵器迅速。いざ。難攻不落。動かないでね。逃げられるかな。Silly shell disappeared. Misjudging by the winker and isn't just fucking up completely. I'm in the middle of the battle challenge, guys.Big stacky. A couple drops. Oh.We're going high. Shit. Ten Li Chong. Kenyo Banjak. Fuck night.Oh, that's it. Nice. Oh, we can't even get max rewards because of the skull cap. Boo.Oh wait, I had more quests I can do. Oh my god, level up Yao Yao. Ooh. And then we can go back to the fighting one, and then I can consider the boat. Hello, Ganyu.I'm just dropping by. My entrances in these cutscenes should be the same ones that I enter the scene with. I should fall out of the sky in front of Ganyu. Ganyu, how little sleep did you get? パイモンさんから聞いた状況を細かく分析しました。溺れた人を助ける、そして音楽を奏でる、この2点に。けれどその音楽が人に生死の境にいる現状さえも忘れさせ、気がつけば岸辺に戻って、おそらく
普通の人間は曲に秘められた戦歴を感知できない。この話が確かならば、きっと…え？フォンテーヌで言っても、あいつらの想像してたその女性の姿…あれ？それ、そういえばふと気になったんだけど、もし今からカンを…おと、人を岸辺まで引き上げた後は、そしてその人が無事であることを確…わかったぞ。カンはいいことをしても、いいえ、その説明するのもとても面…おお、だったら当時の仙人もそ…ほ、ふん、ふん、わらわはたまたま通りすがっただけ、ついでに助けたまでだ。多くを語るでない。バイも私の知る限りでは龍神、そうすれば直接確認。私はリーユエコーに長く居すぎたせいで仙人との関わり合いも、いいぞ、龍雲神君とも仲良しだし、今回は食べ物を持っていかなくてもいいよな。バッドノフ、バッドノフ、お祭りの手土産はもう準備しました。はい、シン君はいつも閉じ…仕方ありません。もうお二方とも、カンはどうやらすっごこいつの気持ちもわかるよな。じゃあもし今年…俺…バッドノフ、バッドノフ、バッドノフ、バッドノフ。兵器神速。追いつくのに疲れちゃったぞ。龍神君、無駄足だったのか。神君は普段からほとんど外出しません。昔からお祭り期間でも、あいつ、はい、落ち着いて考えさえすれ、ここが無駄足だったなら、わかった。パイモンさん、だ、オイラたちの今の目的は、確かに音楽は聞こえてないけど、でもや、はい、だったら、こいつが水に落ちるふりさえすれば、仙人を、This is a plan for sure, guys. オイラが泳げないのは、お前も知ってるだろ。おきひ、オイラを信じてくれ。I'm drowning, please help. Oh, hi. Oh, both Shenhe and Zhao. Nantomo.演奏できて、でも仙人たちは我ではない。わかってるぞ、我が仙人でないこと。こんなに気まずい状況になるって分かって無事ならいい。 Leaves. Thank you, Zhao. 我に限り夜叉の中にお前たちが探しているものはいない。それからこのようなやり方は気が気でない。
Oh, he was worried. そうですね、シンカ君。近頃の修行はうまくいっていますか？今年は師匠と一緒に過ごすつもりなので。Oh, this is cute. あ、龍神今日だ。朝、先方で鍋の形をした仕掛けを守っているの。さっきはちょうどいなかっただけだったのですね。とりあえず、皆さんは、うむ。今の感じ。ああ。夏と冬は師匠と共に修行し、彼女は我のために町での住処を手配して、だが我が彼女の周りにいる人間の真似をし、学ばねばならぬこともあれば、学んではいけないこともある。なるほど、覚えたぞ。そういえば、二人が師匠に会い、そうなんだか。神格はや、音楽とお前を喜ばせたり、落ち着く。行ってきました。シン君は置き手紙を見れば私たちを見つけられます。おお、便利だ。ちょうど音楽の話をしていたところだ。え、本当？わ、シンハ、レッツゴー。 See how far is this? Okay, there is a teleport nearby. Let's go that. Why did I run to go then climb? ここだ。いつもここで音楽と共に修行する。も、もも、もももももどうしよう。おいら、耳がダメに。そんな。でも、音楽って一体どれのことだよ。鳥が鳴いて、水の音がサラサラ。あ、もう、おいらが悪かったよ。旋律？あのな、お前が自分で歌えばいいんだろ。進化。それって。そうだな。その旋律なら音楽。過去に戻ったような気分になった。まるでまた皆と一緒に。軍玉閣で祝杯を挙げているかのようだ。運金のステージを見たとき、胸の中が今日再び主からこの歌を、音楽にこれほどの力があるとは。神格、音楽って確かに人にいろんなことを思い出。カンはどうだ？リーエの民謡以外、不当の船員たちの歌声。以前はこのような旋律を聞くたびに、民衆にとって私は人でないものでしょ。私は人の芸術や感情をうまく理解できず、少なくとも以前の私はずっとそう思っていました。それらの旋律から私が感じたものは、出身が違ってもみんなそれぞれの生活を過ごしていても、結局そうだな。カオンも早く歩み始めようぜ。そう、同じ死についていることを考えれば、兄弟で。皆さん、春になって花が咲いたら、さまざまな花を植えて。そんな。友達なのだから、栽培や手入れの方法はすべて主が、鑑賞用のものは分けておくから、残りは全部食べていい。それでは先にお礼を言って。そうなのか。あ、すっきゅう。そんなことばっかり気にすんなって。それにしても、女子会なのに集まって花を食べようとするなんて。不敬な真似をしておるのは誰だ。バードメルフ。わらわを鮮明。師匠。シンク。出た。これぞ。この方ではなく、これだと。
There were leaks of like a human form of Cloud Retainer becoming playable, but also Birdmouth. Bei Shenhe, it was nice seeing you. That's so cute. Alright, I have to quickly be right back. Got pizza to get. That should be fun. Pizza.
All right, back. I have pizza now. Oh. Mmm. What the hell? ここへ連れてきたんだ。紀州という名についてカーンは無論知っておると思うが、お前たち、yes, but explain me the law. 紀州とは塵の魔人ハーゲントス。Oh, yeah. 彼女は元気な性格で発明と賑やかなことが大好きだった。 This is one of his only side quests. 遥か昔ここの町はまだ繁栄していた。紀州はよく友人を自宅まで連れて行き、その一番大きな石の食卓へと座らせたものだ。ナルミ製菓のやつはいつも誰よりも先に新しく集めてきたお宝。彼はわらわたちの旧友であり、良き好敵手だった。やつがお宝を出すと、途端に皆は落ち着かなくなってしまうのだ。仙人というものはそれぞれの能力を持つがゆえに誇り高いものだ。そのせいで何せやつが得意なのはただのお宝探しで、手持ちのお宝の中に自ら作ったものは一つもなかった。いつもシン君またムキになり始めちゃいましたね。話を戻そう。まあそういう時、紀州は高みの見物を決め込むやつだった。口喧嘩に混ざってくることもあったが、多くの場合は皆と共にザレ事を言ってきたものだ。ザレ事って？それこそ何でもありだ。時にもう口喧嘩はやめましょうよ。どうせ二人とも私に勝てやしないんだからなどという彼女のことだ。あれで皆を元気づけようとしていたのだろう。まあ確かにそれなりのコツを知っておったのは、それに彼女から船長だの白いのだのとは呼ばれたことがない。Throwing shade at Paimon。お前そのとにかくわらわたちが議論に燃えているかまど神の顔を立てぬ者は無論いなかった。皆争いをやめて。そういえば当時帝君が持ってきてくださった杯はいつも真四角なもので、It would be annoying, but I didn't do it. わらは習慣に合わないとよく、お前は思いやりがある。それも良い。美徳の If Zongli is the one bringing the cups, then like I'll drink out of it. かまど神の料理を作る腕についてはわらわですら文句をつけがたい。食事中紀州もまたいろんな話題を持ち出して、あの老骨どもにはそれぞれ悪癖があったにもかかわらず、やつらと一緒にわらわは高いところから日が昇り月が落ち、歌人老一神君はそのまま残ってよく紀州と一緒に歌人老一神君ピンです。皆さんよくご存知の。ああなるほど、あいつか。それともはあ、わらわがこの地をずっと訪れなかった理由、お前がこのように請求にあれこれ聞いてくるせいでわらわの感傷的な気持ちが無駄になってしまったではないか。まあよい、今から詳しく説明してやる。仕掛けの術のことで、pretty cutscene。紀州と言い争ったものだった。互いの言い分をどちらも譲らなかった。わらわはかつて二種のからくりを批評してもらうため、最も公正なる元王帝君を宴に招いた。I like his cape。帝君は紀州の栄枯からくりの方がやや秀でるとおっしゃった。
She's so pretty. 口にしたくはないが、わらわは分かっておるのだ。仕掛けの術において、奇襲は確かにわらわの一枚上手だった。奇襲と歌人の物語については、ある鈴のことから話さねばならぬ。仕掛けの術が作曲家にとって変わることはなくとも、その質はそこらの作品と変わらぬと奇襲は考えていた。対して歌人は、音楽は魂の発する感情ありきのものだといい、からくりが自発的に作りをしないと考えた。二人があまりに争うから、帝君を呼ぶしかなかった。やがて帝君は鈴を持っていき、さまざまな儀式に使った。それからあやつらはよく山に集い、音楽や仕掛けの術、そして人間社会のあれこれを議論するようになった。だが、そんな光景も長くは続かなかった。魔人戦争が起こり、桐原も戦火に巻き込まれたのだ。やがて奇襲は敵に敗れ、戦場で散った。わらわや歌人が着いたとき、廃墟に残されていたのは、旧友の侵害のみだった。その後、歌人の要望のもと、岩王帝君は先人の鈴を彼女に持たせた。わらわも旧友の考えを継いで、奇襲機を少々改造し、思いを託したのだ。小刀は飛んでは落ち、人もまた集まっては散りゆく。何を見ている、桐原か。この山水を見ている。人が死ぬは灯火が消えると同じ、仙人もまたしかり。いつの日か我らも皆塵になって土に帰り、この世に帰るのやもしれぬ。わらわは淡泊な性格ゆえに、感情も控えめで交際を好まぬ。でもお前は結構友達が多い。人前でひるまぬことと友人作りが好きということが等しいわけではあるまい。そもそもわらわは歌人老一とは違う。あやつはキリッとし、あの二人はかつて好敵手だったからな。何度も作曲で、その先人の鈴も奇襲の自信。変だな。先人の鈴はピンバーや若い頃綺麗なものが好きだったから。綺麗なものが好きだったからだと。この鈴には悲しい思いが秘められておる。言い出せるような時でもなかったゆえ、あえてお前たちに。それに旧友となると、他当時勝利という名の人が鈴を借りたいと言っておると聞いた歌人老一は、すぐにその長年の付き合いであるゆえ、そのくらいのことは互いに思い当たるというわけだな。合言葉みたいなもんだったってことか。話がまたそれてしまった。先人の鈴は仕掛けの術によって奏でられる伴奏にぴったりな。その後、歌人老一があえてそれを持っていったのは、奏奏曲を作るためではなかった。あの二人は音楽において思想のぶつかり合いがあった。しかし誰も思っても見なかったことなのだが、奇襲が言った後、歌人老一歌人老一もかつては賑やかなことが好きな性格でな、お酒や歌が好きだった。しかし奇襲が言ってしまった後、その音は悲しみに満ちていたり、何年過ぎた頃かは知らぬが、やがて奴はようやく満足のいく曲を。お前たちの調べておる件だが、もしかしたらかのフォン。でもどうしてピッ。ふむ、わらわも気になってしょうがなかった。すると金の弦は切れていないが、死因はもう言ってしまった。
龍雲、この曲は誰に？ピンバイヤ。幼い頃のことはシン君の世話になっていたことしか覚えていません。末期州には何度か会ったことがありますが、紀州は先を見通すことのできるものであったが、この世から去るのが早い。かの仙人を探していなければこのような王子も今お前たちは人を彼女とこの件について話すのか。このことでピンが悲しい。その通りだ。わらわ。でも僭越ながら。おう、というと？ご存知の通り、私はリーユー校に長い間おりますから、多くの人々との別れも味わってきました。でも町も人も、ま、ピンは聡明な人だから、この道理を分かっている。仙女が一人山の中からいなくなりました。私たちは失うこともありますが、エル、いろんな人を助けた彼女はこれからももっとたくさんの人に進むべき道を示してく。親友をなくすのはもちろん悲しいことですが、怪盗祭に音楽祭を取り入れることについても、オイラたちピンバーヤの いっそのことあいつも誘った。まったく若者の。じゃあシン君も一緒に来ませんか。ピンもあなたとは久々の再会ですし。怪盗祭だからといって何の新しいもの。それは違うと思います。毎日のどんな時間も。ふむ、まあ今回持ってきてくれたお菓子はなかなか。よかろう、わらわは先に失礼する。ふん、他の老骨どもがこっそり町に遊びに行っていないかどうか。では私たちもシン君をあまりを。桐原、あのもしちゃんと栽培して。わらわは先ほどの褒め言葉を撤回するぞ。お前という子はやはり甘い。お前たちがずっと動く様子がないから気になって戻っただけだ。次こそ本。Let's go.雨が水面を打つ音は魚を驚かしてしまう。それに比べ雨上がりは釣りをするのに絶好の時間だ。Hello there. Oh, you're right on the bird. Bird milk. その足の速さだけは褒めてやる。今日はどういう風の吹き回しだい？みんな揃ってバーヤを見に来て。船長のお姉さん。何を話すというのだ。ピンバーヤと一番な。はあ、歌人。そうで。龍雲、今日は話し方もいつも。その時は怪盗祭、好天に恵まれ風からは花の香りが。あ、はい。始まりは先祖龍雲神君から仙楽。おお、なるほどな。そんな昔のことをよく覚え。さらに珍しいのは凡人の寿命はみ。またあいつって紀州とよく呼ばれておるやつのことじゃよ。良いのじゃよ、怪盗祭はまさにリーユエを守ってくれ。紀州は今日のこの壮大な。そのさ、知恵ある彼女は人間とは弱き生き物だが、多くの人の心はなんと繊細です。そして
決して人の先祖少し導いてあげるだけで、いつかは人が彼女と同等の力を持つように。口だけはよく回るやつだ。あやつが仕掛けの術においてわらわに勝てるのも、そのよく回る口が大半の。そういえば龍、あのからくりの盆景をまだ覚えているか。無論覚えておるぞ。あれを作るのは大変。奇襲はな、すべての草や花が集ま目の前にあるこのリーユエと同じじゃ。ピンバーヤ、なんだかセンチメンタルになってるみたいだな。バーヤたちの中では彼女がまだいれば、きっと飽きもせず龍雲たちと作品。リーユエ校では新年や節句のたびに音楽が奏で。そうだ、ピンバーヤがその時奏でた。それにそれにピンバー、すぐ手配いたします。興ざめな金はの、もう曲を弾くたびにあいつのことが思い出されての。バー、一時期金を弾くとあいつが隣の石の腰掛けに座っておしゃべりに付き合ってくれておるように感じておった。時間がどんなに過ぎたとしても、曲を奏でるだけで全てが記憶通りに読み。やはり昔のことを吹っ切ることは。完全に吹っ切れたというと嘘になるからの。じゃが、どれほど悲しい。悲しみのほかに美しいものもいろいろと見。ほれ、ばあやの盆景はと。素直な心境になって初めて悲しい。とにかく若者の。ピンバーヤが。バーヤ、やせい。おや、みんな大勢集まっちゃって。えんひ、心配無用じゃ。大丈夫じゃよ。いいことならいいんだ。ちょうどいい機会だから私からも挨拶させてくれ。怪盗祭を祝して。あ、ロボルザークさんの方はお願いしますね。今から。どの関羽という子はやはり嘘をつくのが下手。わらわのおしゃべりのコツを。ちめったにない機会じゃ。うむ、今度そのフォンテーヌ人の方に会ったら。任せろ。ありがとうね。あの旋律については。やった。金の音が再び奏でられれば、彼女もまた理由へ。Yeah, we found his musical adeptus. Yeah. Just clipped the itch, I couldn't keep gliding. Oh, he's with Ketchum. What's poppin'?こんにちは。そっちは。順調順調、絶好調だぜ。おじさんがさ。ほっ、私の先祖が聞いた旋律は仙人が急いだからこそ、それほどまで。おおじさんからの大。しかしやはり信じがたい。ひひ、それならおいらだから。歌人老一神君、つまりピンバーヤは教養があるし、物事の本質を見通せる。たとえ彼女が国政の方がオイラよりこ。ちゃんと。ああ、だが音楽祭が終わってからにしよう。あ、そうだ、ピンバーヤから。あいつはいつもの場所で、遠くからだけど、このステージを最後まで。本当か。はあ、いけな。ああ、ああダメだ。リハーサルをもう一回やっておきたい。皆さん、先に失礼する。おじさん、はあ、早すぎるぞ。この前あいつ、人にとっての音楽の意義を聞いてきてたよな。新しい感想があるなら、
ぜひ聞かせて。音楽は音楽を聴くと、みんな音楽は人々の心の中にある記憶で。君たちもいろいろあったみたいね。構わないわ。後でカウンが全部教えて。国政はまだやる。ええ。でも後方みんなが喜んでくれるなら、どん。ええ。怪盗祭を祝して。ふう。これ何か忘れてる気がす。ああ。あの方なんとかのた勝利は急がなくていいって言って間に合わなくてもお。Who tell? Who tell? Zhongli, Zhongli. The funeral parlor has two just great characters. They like condensed like the best Liyue characters over here. What's poppin'? Oh, look at him go.よし、そこまで。あれあれ、珍しいお客さんだね。同種の私と遊びたくて来たのかな。お前たち、どうして真っ昼間に。お浄土の前で。我が友よ、しばらく見ないと思ったら、あの度胸はどうしちゃったの。I love you, Hu Tao. ここは山を背に水辺があって、空いてる空間も広い。その上、Is that Takashi Rie? It's a VA. I don't remember who does VA offhand. 誰なんだよ。見えない観客。ここ数日付き合ってきて、あたいはやっと風同士の喋り方になれ。初めの頃は、新栄さんもかなりびっくりしてたでしょ。巨大なカエルを、よせよ。どうしたの？そんな困ったような顔しちゃって。We need to see Zhongli. 思いやりにあふれたこの私が説明してあげるよ。芸術の才を集めし、イリデセンスツアー。路地裏に潜む詩人の私が、このチャンスをみすみす見逃すわけにはいかぬ。私が詩を書き、新縁が指針を決め、オン先生は繊細な細胞を作り込む。この開幕をのっけから最もビッグな霊下に。なかなかいい韻を踏んでていいんじゃないか。それについては心配無用だぜ。あたいには舞台の信玄がそう言うなら。彼はね、素敵な美食の箱を持って山登りに行ったよ。旧友を見に行くんだってね。勝利先生ならここにはいませんよ。少々残念ですが。あ、おう。最初にここで歌うように誘ってくれたのも。I want to see Zhongli at a rock concert. So bad. でも。まさか本当にここで練習できる日が来るとはな。言ったでしょ、私の往生堂はいい場所だよ。皆さんもっといらしてくださいな。毎回新しい発見ができるはずだよ。それは認めます。フータオさんはいつも新鮮な嬉しい驚きをもたらしてくれますから。それにしょそういえば新縁さん、うん、もちろんいい。うん、そうだ、旅人、パイモン、その山は五郎山。勝利さんを見かけたらこう伝えてくれる。うん、そうだな。今日は応援しに来てくれても来なくてもいいけど、あなたたちも一緒に。Let's go say hi to Zhongli. My man, what is poppin'? Mietazo! Senlook to Senjo Nigo da! Sitta kao da. Liyue kou kara kita no da na. Bacchiri da ze! Kini naru n dattara, jibun de tashikame ni itta ra dou da? Sakugetsu wa, saikin yoku tenkouzan wo sanpo shite irun da. Shouri! Yatto mitsuketa!
ちょうどいい時。本格的なエンデューシェンはとろ火で煮込む必要があるが、その装置って龍雲のからくり調理人機だ。貸してもらった。Supreme Cuisine Machine。 もう煮込み機って呼んだらい、装置には制作者の気持ちが込められてるかもしれない。また見聞を深めてきたのか。それはいいことだ。昔話を追憶するのはいいが、過度に悲しむ必要はない。炎流線が出来上がったら一緒にた。そうだ、勝利。フータ、今日は応援しに来てくれても来なくてもいいけど、応援って多分宴会にはオイラたちも誘われたけど、まだしょ。ああ、俺はここでこの二人としばらく時間をつぶ。宴会の方は、同種がそうおっしゃるならば、かっけえ。So you're literally a god。わけにはいかないな。じゃあまた宴会でな。なあ。テイ君、エンデューシェンが出来上がったぞ。なあ、すぐ行く。鮮やかな色と香ばしい匂い。うん、この料理装置の技術もなかなかのものだ。わざわざここまで足を運んでくれたのに、無駄足にさせるわけにもいかない。些細な料理だが。It's only 3-star food? Come on, Zhongli. You hyped it up that much. Oh. There's the cutscene. Iridescence Tour のステージに出られて、あたい、すっごく光栄だぜ。それじゃあ、フータオとアタイの舞台、耳を澄まして楽しんでってくれ。その名も、トーシカリン。Show me everyone.Kitchen, don't interrupt that date like that. Sticky de Cantana Shokusikai de Modo, Motion Matasino Gori. Tenchen Samano Gorica, Zombunitano Samana. So Ningwan and Beto are so homosexual. Baju, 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 Baju. Please be playable one day, sir. I love you.I need him. I need him so badly in game. Let me play as him already. Oh, Yao Yao.Oh, can you go let out that lantern? Yeah.来年も良い年であるよ。きっとそうなる。This is so cute。相当、我は。相当ごとき、師匠が今から新天堂近く空前絶後のを作ってやるわ。それを持ってリーウェイ校に行って、人々に見せつけてやるといい。
Lantern Rite is just always such a good Genshin event. Like, we have all this kind of cute cutscene like last year, but obviously, like, different because they have a different plot for each year. Good of them. Thank you, Genshin. Yeah, you got levels. Let's go. Alright, we gotta see if we can say hi to Baishu. Because if he's around, I'm taking a photo with him. I'm going up to the pharmacy right now. Where is my man? Hey, Shizuk. They were in the cutscene, why aren't they out here? Alright, let's do some more event. We're gonna log into Genshin as well. Oh wow, I've got a check-in bonus. Who would have guessed? Oh, my Twitch drops. I just remembered. この辺りに戦いがいのある強敵はいないんだろうか。ガル。兵器新作。難攻不落。天道万象。相手を間違え。動かないでね。いや、隙を見せるのはほんの一瞬だ。One guy left。いや。Yoink, yoink, and yoink. Alright. Who's the next one? Hey, Shizuk! Me. Blah. Slims. Ganzan Hatsuku. Leo Aknai, the Mushkira. Ten it on my. Yeah, I know slime. Ken your banjak. Oh, the slime drops? I think I need someone who needs slime drops. They might be fine now, but... Grab that. That. Kingly chill, silly chills. Tengi chok. Ganzan Hatsuku. Yeah. Hey, Shizuk. Huh?
に止水の矢風よ。Kind of fell over by himself, honestly. Right. We done? Yes. Battled pass. 9. Ooh. Do we farm battle pass? Get that one roll. I don't think we're gonna quite get enough. I'm gonna get 3,000 as well. Yeah. I think it's quite enough. I might skip out on the boat. I don't want to do boat. I think with the Twitch Rock Scrap and most of the event done. Oh, we should. Okay, we'll take a nice, pretty picture. In the Oi Harbor. And then I think after that, I might just head off. I think this has been a good stream, but not the busiest stream. So it's fine. Hey, Shizuku. Yeah, we are. Okay, maybe I should have it with the firework in the way. I'm sure I can get a nice shot from here. It's a less pretty time of day, though. The firework is so annoying, actually. I need to be night. I need to get a better position. Oh, just Yao Yao in the stage could be cute, actually. No, wait. Time. It'll look nicer at night. When everything's all lit up. Oh, we don't have any Yao Yao emotions unlocked. Oh, cute. Happy and smiley. Aw. Alright, yeah. There is our YouTube thumbnail. Alright. Zhongli was on a mountain, right? Can I get a little shot of him? This one? Can we intrude? Was it? Okay, no, it was because that was the
Ah, can we not intrude? Well, since I can't get a nice couple shot, we'll end it here. Thank you for joining. Next week we'll be AMQ for sure, and then I think we'll do a mix of Genshin and Soul Hackers since we have more Genshin content to do now. But we don't want to give up on Soul Hackers completely, because otherwise I'll just forget what I'm doing, and that's always bad. I'll see you guys then. Goodbye and good night.